Þessi göngusaga mín hefst föstudaginn 27. mars 2026 klukkan 20:03. Ég staddur norðanlega á eyjunni Isle of Skye eða Skíð, eins og sú skoska eyja nefnist á íslensku, við rauðan símaklefa sem markar upphaf gönguleiðarinnar Skye Trail. 140 km gönguleiðar sem ég gekk á 7 dögum í páskafríinu mínu, en síðan tók ég líka einn hvíldardag í bænum Portree, þar sem ég skoðaði mig borðaði góðan mat og gerði við vindbrotnar tjaldsúlur. Það var nefnilega svo í þessari göngu að veðrið hefði mátt vera betra. Alla daga var misjafnlega mikill vindur og rigning. Veðrið varð meðal annars til þess að ég neyddist til að breyta gönguskipulaginu og einnig hafði veðrið áhrif á tækifæri mín til þess að njóta landslagsins eins vel og best verður á kosið. Já, ég get með svo sanni sagt að veður þessa páskafrís í Skotlandi hafi verið mér eins óhagstætt og það var mér hagstætt í páskafríi síðasta árs þegar ég gekk Cape Wrath Trail gönguleiðina. Eftir 2,5 kílómetra göngu kem ég að þessum litla bothy eða skála, The Lookout Bothy, sem stendur upp á bjargi með útsýni yfir nesið sem sást á myndbandinu áðan. Ef leið þín liggur einhvern tímann að þessum bothy sem ég leyfi mér að mæla með og þú ætlar þér að gista þar, er rétt að hafa í huga að þar er aðeins svefnpláss fyrir 3 og að nærri honum er ekkert vatnsból. Ég hafði hugsað mér að gista fyrstu nóttina í þessum litla bothy, en þar sem veðurspáin er þannig að mér er ekki óhætt að tjalda þar sem ég hafði hugsað mér að tjalda, við lok næsta dags þurfti ég að ganga nokkrum kílómetrum lengra þennan daginn. Ég var því að láta súkkulaði, vatn og gott útsýni duga í þetta skiptið. Það er þó með þennan stað eins og aðra fallega staði, vonandi á maður eftir að koma þangað aftur. Eftir gott hálftíma stopp heldur gangan svo áfram. Til náttstaðar þessa dags, Flotigary Hotel, er 11 km ganga og klukkan orðin 4:30. Á þessu korti má sjá gönguleið dagsins sem lá að mestu meðfram strandlengjunni. Inn á kortið er ég búinn að merkja rauða símaklefan þar sem gangan hófst, The Lookout Bothy og hótelið þar sem göngu dagsins lauk.
Það voru ófáir staðir á leiðinni þar sem gaman var að staldra við og njóta útsýnisins, og þetta einn af þeim. En þar sem degi var farið að halla þegar hér komið við sögu og því farið að styttast í myrkur, var stoppið á þessum stað bara stutt. Það hefði verið gaman að geta gengið þennan hluta leiðarinnar í meiri birtu og minni vind til þess að geta notið sjávarbjargana að fullu, en ég engu að síður glaður með það sem ég þó fæ, enda eru það bara forréttindi að geta leyft sér ferðalag eins og þetta. Klukkan síðan 15 mínútur yfir 8 þegar ég kem til Flotigari Hotel. Á þeim tímapunkti ég orðinn myndalatur og því hef ég ekki betri en þessa af hótelinu til þess að sýna. Með langan dag framundan ákvað ég að fara snemma á fætur laugardagsmorguninn 28. mars. Hér klukkan 6:30. Ég sit við gluggann á hótelherberginu mínu og horfi á fyrstu kílómetrana af gönguleið dagsins á meðan ég bíð þess að morgunmaturinn verði tilbúinn. Einfaldur, næringarríkur og góður þurrmatur úr bakpokanum. Klukkustund síðar ég tilbúinn að leggja af stað frá Flotigari Hotel. Hér sést vel að vindurinn sem bíður mín kominn í skýin. En það bjart, nokkuð hlýtt og ég í góðu skapi. Þessi dagur var rúmlega 28 kílómetra langur og uppsöfnuð hækkun nam 2400 metrum. Inn á kortið sem hér má sjá ég búinn að merkja inn hótelið þar sem ganga dagsins hófst og tjaldstaðinn þar sem henni lauk. Þar á milli hef ég merkt inn svæðið sem nefnist Guirang, klettatindinn The Needle, fjallshrygginn Trottenes Ridge og klettadrangan Old Man of Storr. Hér klukkan 15 mínútur í 9 og ég kominn að þeim stað þar sem hinn 37 metra hái klettatindur, The Needle eða nálin á íslensku, stendur. Og þar sem ég í skjóli fyrir vindinum, leyfi ég drónanum að fara á loft. En þetta í eitt af þeim fáu skiptum á gönguleiðinni sem mér gefst tækifæri til þess. The Needle á svæði sem nefnist Guirang. Heitið mun komið af fornnorrænu orðunum kví-rand sem merkir hringlaga kví og vísar til þess að landslagið á þessum slóðum hentar vel til þess að geyma búfénað. Hér 6 kílómetrar að baki, klukkan að verða 10 og ég kominn upp á fjallshrygginn Trottenes Ridge.
Þetta stórbrotin hryggur og eitt af því sem dregur ferðafólk að Isle of Skye. Ég hef gaman af göngunni eftir honum. Veðrið þó ekki alveg með mér í liði. Það vel hvasst með misjafnlega löngum skvettum af rigningu, snjó og hagléli. Þegar ég var komin í tjaldið og kíkti á Strava, sagði það forrit mér að vindkælingin hefði verið -5 gráður. En ég fæ þó gott útsýni. Á Trottenes Ridge nokkrir svona litlir hlaðnir skjólveggir fyrir tjöld. Ég hafði gert ráð fyrir að tjalda upp á hryggnum við þennan. En sökum veðurs gaf ég þá ráðagerð upp á bátinn deginum áður. Fyrir þau sem áhugasömum jarðfræði getur verið áhugavert að kynna sér jarðfræðisögu Trottenes Ridge. En í stuttu máli hófst myndun hans fyrir tugum milljóna ára þegar veik setlög fór að renna fram í átt til sjávar en skildu eftir harðara berg úr basalti. Hér klukkan 7 og farið að styttast í lokin á Trottenes Ridge hluta göngunnar. Og eins og sjá má farið að dimma. Hálftíma síðar þegar ég kem að kletta dranganum Old Man of Storr eða gamla manninum við Storr sem stendur undir fjallinu Storr, næ ég ekki að fanga hann eins vel og ég vildi með upptökuvélinni. Ég set því hér inn ljósmynd sem ég tók á símann minn sem sýnir hann aðeins betur. Samkvæmt þjóðsögunni Old Man of Storr þumalfingur risa sem eitt sinn bjó á þessum slóðum. Þó ég hafi gaman af því að staldra hér við, veldur það mér vonbrigðum að geta ekki notið þessa þekkta náttúru fyrirbæris eins vel og ég hafði vonast til. Myrkrið gefur staðnum þó dulrænan blæ og ekki skemmir tunglið fyrir. Skömmu eftir Old Man of Storr finn ég ágætan stað nærri vatnsbóli til þess að tjalda á. Og upp tjaldið komið 8:30. Ég fæ gott veður meðan ég kem næturskjólinu upp, en það bara lognið á undan storminum. Hér ég vaknaður klukkan 2 aðfaranótt sunnudagsins 29. mars. Vindurinn farinn að hrista tjaldið og rigningin að berja á það. Þessi dúett ágerist síðan eftir því sem líður á nóttina og rænir mig svefninu. Undir morgun koma síðan nokkrar öflugar vindhviður sem brjóta hjá mér tjaldsúlurnar. En sem betur fer sé ég í hvað stefnir svo ég næ að klæða mig í göngufötin
og búinn að setja allt í bakpokann þegar það gerist. Hér klukkan 6. Ég búinn að pakka saman tjaldinu og hef fundið mér skjól við stóran stein. Illa sofinn eftir langan gærdag og með veðrið eins og það velti ég fyrir mér hvort ég eigi að fylgja veginum til bæjarins Portree eða halda mig við gönguleiðina, sem ég síðan geri. Kortið hér sýnir gönguleiðina þennan daginn sem var aðeins yfir 16 kílómetra löng og uppsöfnuð hækkun var rúmir 1000 metrar. Þetta vindasamasti dagur ferðarinnar, sérstaklega fyrstu klukkustundirnar. Vindáttin líka óhagstæð, það blæs úr suðri svo ég fæ mótvind sem sérstaklega bölvað þegar haglélið fýkur í andlitið. Hér klukkan 8:30 og ég horfi tilbaka yfir þá 6 kílómetra sem búnir á gönguleið dagsins. Næturstaður minn var í hlíðinni fyrir ofan hvítu húsin til hægri, handan stöðuvassins. Þó að ofankoma í ýmsu formi sé ráðandi og þá sérstaklega morguninn stytti upp af og til með fallegum sólargeislum. En oftast þess ekki lengi að bíða að rigning, haglél eða snjókoma eins og hér má sjá fari aftur af stað. Á göngunni til bæjarins Portree velti ég fyrir mér hvernig ég geti lagað tjaldsúlurnar. Þær brotnuðu allar 3. Með tjaldinu aðeins 1 viðgerðarrör, svo ég verð að finna eitthvað til þess að laga hina 2 þegar ég kem til bæjarins. Þegar klukkan rétt við 12 kem ég til Portree. Þar bíður mín kærkomin hóteldvöl eftir 2 krefjandi göngudaga og það sem mikilvægara, að laga tjaldsúlurnar. Mánudagurinn 30. mars hvíldardagur hjá mér í bænum Portree. Sá bær höfuðstaður Isle of Skye og vinsæll ferðamannastaður. Mér finnst þetta líka vera fallegur bær og þá sérstaklega sá hluti hans sem stendur við sjóinn. Portree ekki mjög fjölmennur bær. Þar búa 2500 manns eða 1/4 allra íbúa Isle of Skye. Eitt af mínum fyrstu verkum þennan daginn að leita að einhverju sem ég get notað til þess að laga tjaldsúlurnar eftir ófærir síðasta morguns. Og í útivistarverslun finn ég pinna tjaldhæla úr stáli og síðan töng í byggingavöruverslun. Með þessu ásamt límbandi tekst mér að laga tjaldsúlurnar og get því haldið göngunni áfram næsta dag. Hér ég á hótelherberginu mínu að klippa sundur tjaldhæl úr stáli sem ég lími síðan við teygjubandið inn í tjaldsúlunni. Ljómandi góð spelká. Auk þess að laga tjaldsúlurnar nýt ég dagsins í Portree aðallega með því að skoða mig og borða góðan mat sem nú eitthvað sem mér leiðist aldrei. Þá það þriðjudagsmorgun 30. og 1. mars. Klukkan 20 mínútur í 8 og ég komin út af hótelinu í Portree, tilbúinn að hefja göngu dagsins. Til áfangastaðar þessa dags, Slikkasjam, voru rúmlega 20 kílómetrar eftir fljótförnu landslagi. Lítið var hækkanir og fyrstu 14 kílómetrarnir voru meðfram vegi.
Að öllu jöfnu það ekki ofarlega á óskalistanum hjá mér að ganga meðfram vegi, en það þó ekki alls slæmt. Ég til dæmis svo heppinn að spjalla í tvígang við skemmtilega skota og síðan hafa hundarnir líka eitt og annað við mig að segja. Og auk þess verður líka stundum eitthvað skemmtilega óvænt á vegi manns, eins og til dæmis þessi rauði símaklefi sem fengið hefur hlutverk bókasafns. Skömmu fyrir klukkan 11 kem ég þangað sem veginum líkur og ganga nærri sjónum eftir nokkuð góðum stíg tekur við. Til Slikasjan kem ég skömmu fyrir 2:30. Þar á ég bókaða gistingu á hóteli. Við hliðina á því hóteli mjög góður veitingastaður þar sem hægt að fá kræsingar sem renna ljúft niður. Miðvikudagsmorguninn 1. apríl ég kominn á fætur klukkan 6:30 og í morgunmat ég mættur hálftíma síðar. Ég hef síðan gönguna klukkan 8 og hér ég staddur fyrir framan hótelið í Slikasjan. Nokkrum metrum frá því liggur gönguleiðin yfir gamla brú. Þjóðsagan segir að ef maður dýfir höfðinu ofan í vatnið undir henni í 7 sekúndur öðlist maður eilífa fegurð. En eins og sjá má í þessu myndbandi þá straumurinn helst til of sterkur til þess að standa í þeirri fegurðar aðgerð. Áfangastaður þessa dags var skálinn Kamasunari Bothi. Þangað voru aðeins rúmir 15 kílómetrar eftir góðum stíg sem myndi þó meira á lækjarfarveg þennan úrkomusamasta dag göngu ferðarinnar. Hér klukkan 9:10. Þetta eini dagur göngu ferðarinnar sem ég þarf að vaða ár og hér sú fyrsta af 3. Það gengur að sjálfsögðu vel fyrir sig í þetta skiptið eins og hin. Ekkert gríðarlega mikill straumur eða dýpi á vatninu. Það að vaða þó með því leiðinlegra sem ég geri á göngum, þó að það geti vissulega verið hressandi fyrir fæturnar að komast í kalt bað. Næstum 2 tímum síðar kem ég að næstu á sem ég þarf að vaða.
Sú á talsvert erfiðari yfirferðar við stíginn og því verð ég að ganga nokkur 100 metra niður með henni þangað til ég kem að stað þar sem óhætt að vaða yfir hana. Klukkan að verða 1:30 þegar ég kem að skálanum Kamasunari Bothi. Veðrið orðið nokkuð fallegt þar sem stytt hafði upp skömmu áður en ég kem þangað. Þessi Bothi, eins og svo margir aðrir í Skotlandi, hlaðinn úr grjóti. Hann nokkuð stór og skiptist í anddyri, matsal og síðan svefnsal þar sem pláss fyrir 14 einstaklinga í kojum. Annars ég ekki mikið að mynda innan skálans þar sem ég ekki einn í honum. Hér ég að elda mér síðbúinn hádegismat klukkan 2:30 eftir að hafa teygt aðeins úr mér, slappað af og komið mér í alveg þurr föt. Hér klukkan 7:30. Þar sem vind hefur lægt og rigningin alveg hætt, ákveði ég, þó birtu sé farið að bregða, að senda drónan á loft. Það fallegur fimmtudagsmorgun 2. apríl sem tekur á móti mér þegar ég rölti aðeins út fyrir skálan klukkan 7. Síðan fæ ég mér einfaldan og fljót eldaðan morgunmat. Klukkan síðan farin að ganga í 9 þegar ég legg af stað þennan daginn og eins og sjá má þá veðrið fallegt þrátt fyrir að það sé napurt. Framundan þennan daginn var rétt yfir 20 kílómetra ganga og uppsöfnuð hækkun var 660 metrar. Hér inn á kortið hef ég meðal annars merkt inn bæinn Elgol, en þar stoppaði ég í 1 klukkustund á góðu kaffihúsi. Þegar klukkan rétt yfir 11 kem ég að þorpinu Elgol. Húsin þar nokkuð dreifð og í einu þeirra kaffihús sem fær mín bestu meðmæli. Þar gott að setjast niður, spjalla við starfsfólkið og gæða sér á þessum kræsingum. Og ef leið þín liggur einhvern tíman inn á þetta kaffihús og þú skoðar heimskortið sem þar á vegg, þá ég gilti pinninn sem hér má sjá á Íslandi. Eftir góða klukkustund á kaffihúsinu held ég göngunni áfram. Pakk sattur
og meira að segja með brauðsneiðar í nesti. Klukkan 3 fer að rigna, en fram að því hefur að mestu verið þurrt. Einnig fer að bæta í vind. Sú rigning og sá vindur á eftir að halda sér það sem eftir er dags. Hér er klukkan 5 og ég er að setja upp tjaldið. Ekki alveg besta undirlag sem hægt er að hugsa sér, en það verður þó að duga í þetta skiptið þar sem ég finn ekkert betra á þessum slóðum. Og þó að undirlagið væri eins og það var það mér ekki til ama og ég náði góðum svefn þessa nóttina. Þá er lokadagur göngunnar runnin upp og klukkan farin að ganga í 7 þennan fallega föstudagsmorgun 3. apríl. Ég er komin út úr tjaldinu til þess að teygja úr mér og njóta veður blíðunar. Hér beini ég upptökuvélinni til austurs í átt til sólar. Ég á eftir að ganga fyrir botn fjarðarins sem er til vinstri hér í mynd og síðan halda áfram handan hans. Gönguleið þessa dags var 25 kílómetra löng og uppsöfnuð hækkun var lítil eða aðeins 460 metrar. Ég hef gönguna klukkan 7:30 og fyrstu kílómetrar þessa dags liggja meðfram malbikuðum vegi. Eins og sjá má þá er veðrið fallegt og þennan morguninn fæ ég besta veður gönguferðarinnar allrar. Það gott að á milli 8:30 og 9 er meira að segja bara nokkuð heitt þegar geislar sólarinnar skína óhindraðir niður til jarðar og vindurinn liggur niðri. En veðurblíða þessa morguns endist þó ekki mjög lengi því klukkan 10 er aftur farið að rigna. Hér er klukkan 15 mínútur yfir 12 og ég komin á eitt þeirra svæða sem mér finnst falleg á göngu leiðinni. Svæði sem liggur meðfram sjónum og skartar meðal annars 2 litlum fossum. Það er alltaf gaman að skoða fossa og hlusta á þá.
Á þessu svæði eru einnig rústir þorpsins Borðoiraq sem fór í eyði á seinni hluta 19. aldar. Við þær rústir dvel ég nokkra stund, fæ mér nesti, slappa af og sendi drónan á loft. Þá eru það lokaskref göngunnar, sem eru jafn létt og þau fyrstu. Hér er klukkan að verða 4 og ég er að ganga inn í bæinn Bradford. Þar dvel ég á ljómandi góðu hóteli í 2 nætur, borða góðan mat, geng bæinn og slappa af áður en ég held aftur til Glasgow og svo þaðan heim til Íslands.